Тутарстан Республикинчи Теччӗ районне кӗрекен Кӑнна Кушки ялӗнче чӑвашсен Чӳклеме уявӗ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру мӗнле пулӑмсемпе асра юлнине Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чӑвашсен мӗн авалтан паллӑ тунӑ ҫӗнӗ тыр-пул уявӗ Кӑнна Кушки ҫӗрӗ ҫинче иккӗмӗш хут хӑна-вӗрле пухрӗ. Тӗрлӗ енчен килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫулӑн ик енӗпе карталанса ял пуҫне ҫитичченех тӑсӑлчӗҫ. Аякри хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илсе уяв лапамне ҫул кӑтартрӗҫ. Унта вара пурне те ку тӑрӑхра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑлипе хапӑл турӗҫ. Шкул картишне кӗрсенех пухӑннисем ырӑ йӑлапа Иван Яковлев палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Ял хӑвачӗ кунта сӳнмест. Ахӑртнех кунта ҫак Яковлевӑн хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗ, унӑн ҫак витӗмӗ пирӗн чӑвашсене пуҫтарать пуль. Пӑхӑр-ха, паян эпӗ 12 районтан килнӗ. Эпир Чӗмпӗртен мӗн чухлӗ пысӑк ушкӑнпа килтӗмӗр. Кӑнна ҫӗрӗ пирӗн чӑвашсемшӗн ӗмӗрлӗхех сӑваплӑ вырӑн пулнӑ та пулса юлатех те. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пехилленӗ халал сӑмахӗсене шута илсе кунта пысӑк чул уҫрӗҫ. Ун ҫине пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнӑр тесе ҫырнӑ. Калас пулать, пирӗн пурин те туслӑ пурӑнмалла, пӗрне-пӗри пулӑшса пымалла, пӗрне-пӗри юратмалла, никама та кӳрентермелле мар. Хӑвӑн тӑшманна та тус тума тӑрӑшмалла. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ сӑмахсене чӗрере тытса пурнӑҫра пурнӑҫласа пымалла. Вара пирӗн ҫамрӑксем те лайӑх пулаҫҫӗ, тата малалла каяҫҫӗ, эпир тунӑ ӗҫсене тӑсса пыраҫҫӗ. Пире те хисеплеҫҫӗ, ҫӗршыв малалла каять. Тутар Республики те, Чӑваш Республики те, пӗтӗм Россия патшалӑхӗ. Иван Яковлевич пирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн турӑ, чӑн-чӑн вӑл учитель, пысӑк учитель. Кашни чӑвашӑн ӑсӗнче, ӗҫӗнче Иван Яковлевич ячӗ ялан вӑл ӗҫ вӗрентсе, ертсе пымалла пултӑр малашне те. Чул ҫинчи саспаллисене Эдуард Бахмисов касса кӑларнӑ. Таврапӗлӳҫӗ тӑрӑшнипех кунта Теччӗ районӗнчи мӗнпур чӑваш ялне халалласа пысӑк панорама уҫрӗҫ. Пӗлтӗр икӗ кун хушшинче ҫак Теччӗ районне килсе хам тӗллӗн, пӗччен, машина ӑшӗнче ҫӗр каҫса пӑхса ҫаврӑнтӑм ҫак чӑваш ялӗсене. Кашни чӑваш ялне ҫитрӗм. Ҫак чӑваш ялӗсем хушшинче эп куртӑм ытларах пуш ҫуртсем. Вара эп шухӑша кайрӑм, мӗнле упраса хӑвармалла ҫак ялсене? Кайӑк вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен вӗҫ ӳкерсе илсе ҫак Иван Яковлевич Яковлев ялӗнче панорама тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Историшӗн сумлӑ ӗҫе район ертӳҫисемпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ку тӑрӑхри чӑвашсен культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Володар Тимофеев пулӑшнипе тунӑ. Кӑнна Кушкинче пӗлтӗр кӑна хута янӑ канупа уяв лапамӗнче яла пулӑшакансене Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Володар Аркадьевич вара Кӑнна Кушкин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫрӗ. Уявра пултарулӑх ушкӑнӗсем чӳклеме йӑлипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва сӑнласа кӑтартрӗҫ, пухӑннисене илемлӗ чӑваш юррисемпе савӑнтарчӗҫ. Кӑнна Кушкинче пурӑнакансем хальхи вӑхӑтра ялта ҫакӑн евӗр уявсем манӑҫа тухма пуҫланине каларӗҫ. Хӑйсене хисеп туса килнисене чунтан тав турӗҫ. Савӑнатпӑр, ҫӗре савӑнатпӑр. Ак епле лайӑх килсе ларатпӑр, курса ларатпӑр, савӑнатпӑр. Эпир ӗнтӗ ват ҫынсене пире ҫак кӑна кирлӗ. Аякри чӑвашсене ҫапла пысӑк тимлӗх уйӑрни унти ялсен аталанӑвӗнче те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмаллине палӑртрӗҫ уяв хӑнисем. Кунта килнӗ чухне йӑнӑш ҫулпа кӗрсе кайса ял чӑваш ялӗсем витӗр тухма пулчӗ. Тӗлӗнмелле чӑваш ялӗсем пӗтсе пыни курӑнать. Таҫта икӗ-виҫӗ ҫурт юлнӑ хӑш-пӗр ялта. Ҫавӑнпа та питӗ чӗре ыратса килчӗ пирӗн. Анчах та кунта ҫитсессӗн пӗтӗмпе уява хатӗрленнӗ, кӗтсе илесси ҫинчен паллӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Уява хатӗрленни пӗтӗмпе курӑнать. Кӑна Кушкӑсене ҫак енчен тав тӑвас килет. Яковлевӑн пурнӑҫӗпе унӑн вӑл тӑрӑшнӑ ӗҫсене вӗсем аталантарса пыраҫҫӗ, пире те кӑтартаҫҫӗ тата эпир те вӗсене кура савӑнатпӑр. Кӑнна Кушкинче вырнаҫнӑ 15 ял сӑн-сӑпачӗ те халӑха пӗрлештерсе пысӑк ӗҫсем тума хавхалантарӗ. Эдуард Бахмисов вара ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем патӗнче те ҫакӑн евӗр панорамӑсем пулсан аван пулнине калать. Чӳклеме уявӗ ҫак ялтан тухнӑ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Пухӑннисем ун пӳрчӗ ҫумӗнчи палӑк умне те чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.